Rimchaksoa sakantikon Robibar attamni A·chik koborona. Da·al August-ni 13 tarik, 2023, Robibar attam sakantina attamnam. Da·alo na·simangna adita A·chik a·songni aro dingtang dingtang koborrangko ra·baa. Da·o koborko joljol knatime ra·angskana. Da·o skanggipa koborko joljol knatime ra·angna. Re·anggipa July jani 24 tariko Turani Chief Minister Office-ko chadrape so·so jengjeng ong·ani bidingo jingjengataniko dakdilgipa mande sakgittamni anticipatory bail-ko dorgasto galaniko Meghalaya High Court jegalataha. July-ni 25 tariko West Garo Hills a·jani Circle Inspector Bitching N Marakni FIR ka·ani ja·mano A·chikni dilgipa Laben Ch Marak, A·chikni General Secretary Barnita R Marak aro JSMC-ni Co-Chairman Barkarin Ch Marakni anticipatory bail-na bi·aniko Meghalaya High Court jegalataha ine koborna paragataha. Ia dilgiparangni kosako Unlawful Activities Prevention Act, Meghalaya Maintenance of Public Order Act-ko aro Prevention to Damage to the Public Property Act-ni dingtang dingtang niamrango pangchake mokodoma ka·ahachim. Ia dilgipa sakgittamni anticipatory bail-na dorgasto galaniko jegalatengon so·so jengjeng ong·anio ia manderang jak donga ine sakkirang dongahani gimin ia manderangni kosako sandirokmiting somoio High Court jak on·na man·jawa ine August-ni 11 tariko Meghalaya High Court-ni Justice W Diengdoh parakatskaha. Turako Winter Capital songchina aro reservation roster-ko backlog policy gnang ra·gatchina dabienggipani bidingo a·dokni Chief Minister, A·chik JSMC aro dingtang dingtang dolni dilgiparangko Turani CM-ko gronge agangrikmiting somoio rang·san manderangni ro·ongrangko goe aro wa·alrangko su·e chadrapani a·sel komibioba sak 18 sipairang saknaako man·ahana nangahani aro komibioba bol 20 garirang nosto ka·ako man·a nangahachim. Rasong gnang bia ia a·sel ong·anio Chief Minister aro gipin sorkari officer-rang saknaaniko man·jahachim. Ia so·so jengjeng ong·atanio jak donganina police-rang da·o dipet sak 50 manderangko rim·na man·ahachim ineba koborna paragataha. Da·o joljol minggipin koborko knatime ra·angskana. India a·songni jakgitelani bilsi chang 76gipako ia bilsio manina gita batanggimin salrango manibaenggipa Azadi Ka Amrit Mahotsav-ko dal·bee aro bon·chote maniani bak gita Tura Dakopgre-o donggipa CRPF-ni Unit Headquarter-o a·songna ka·saani baksa gisiko katchaanian gape 120 Battalion CRPF Meri Mati Meri Desh campaign-ko ong·atangaha aro ia manianio a·songtangna janggiko on·chake sianggipa Garo Hills-oni matgrik sipairangko gisik ra·e pul bibalrangko done mande ra·aniko dakangaha. Indake ong·engon, ia manianio janggitangko on·chake sianggipa Garo Hills-oni CRPF sipairangoni 200 sku Cobra Commando-ni Utpal Rabha aro 87 Battalion CRPF Suganta Koch ma·angko mitel pul·skahani chinrangchi pul bibalrangko done mande ra·aniko dakangan baksana sianggipa sipairangni jiktrangna so·ota man·gipa CRPF sipairangni noktrangni manderangna kamo neng·take dongenggipa CRPF personnel-rangko apsan dake mande ra·pilskaniko dakangjolaha. Salni tom·anio mongsonggipa ong·e sokgipa 120 Battalion CRPF-ni Commandant Pramod Kumar Singh jinmana agananiko dakangskaha. Indake ong·engon CRPF sipairangni a·songtangna bimchipe dangdike on·ani kamrangko aro uamangni ka·donggipa kamrangchi a·songna chichakanirangko gisik ra·tai taipilan baksana da·ororoni chasongni damberangko a·songna ka·saanirang dongna nangani gimin sakanti chadamberangko didiange mikkangchi a·songni janggi tanganirangna man·e donganio a·songko jakgitel ong·atna dangdikgilchina mingnamgipa kamrangkoba uamang gisik ra·atangjolskaha. Da·atamni koborrangde rangsan nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia channel-oniko salantian koborrangko nisonaba niksona gita man·gen. Jemangan ia channel-ona re·baa gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko stepna gualnabe, jekode salantio na·simangba ia channel-oniko koborrangko niksonaba nisona gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela aro sakantinan atamnam.